Norman, nos ta na La Aldea. Ki ta e parti ku boso nan a bin hasi kinan? Akinan awe tin un control di diferente instancia, entre otro polis, e brigada di bestia, dierenbrigade, hunto cu fiscal di Ministerio Publico señora Denawi, anto tambe cu funcionarionan di Servicio Veterinario, expertonan, mediconan, hendenan cu ta bezig ta controlando awor aki e bienestar di e animalnan. Nos ke sa si nan ta salú, si nan ta wòrdu kuidá bon. Nos ke sa e registrashon di tur e bestianan, si tin registrashon di bestianan peligroso òf bestianan eksótiko ku por ta ta kontra di lei. No ta tur bestia bo por tin sin mas. Nos ta bezig ta kontrolando tambe, si mi bisa nos ta e tim multidisiplinario, nos ta bezig ta kontrolando e kouchinan tambe, si nan ta limpi, si nan tin awa fresku, si e bestianan tin awa fresku, e salú di e bestianan. Dus un kantidat di kosnan ku e ekspertonan ta kontrolando huntu ku nan tin e polisnan spesialisá, eksperto den e materia aki ta kana huntu tambe huntu ku fiskal i ta hasiendo preguntanan, sakando potrèt, registrando tur kos pa tur kos por wòrdu pone riba proses verbal. Ban bisa si bin topa kosnan ku ta kontra di lei òf por ta besnan eksótiko ku nan no mag tin, e ora ei fiskal tin ku tuma un desishon si ta bai persiguí penalmente si òf no. Pero nos no ta siña leu awor ki promé ta registrashon i mirando hasiendo e chekeo nesesario di bienestar di e besnan. Esaki ta e promé akshon ku boso ta tene? Si, esaki ta e promé akshon ofisial ku nos a momensa. Fe na desèmber nos a konfiská tres kabai ku tabata den mal estado, nos a konfiská tres kaiman kaba, ta tin diferente bestianan ku a wòrdu konfiská ku bo no mag tin. I p'esei un mensahe tambe na tur bo televidentenan, si bo tin bestianan peligroso, anto bestianan peligroso mi ke men kachónan ku bo no mag kria mas na Kòrsou, tin un lei ku ta prohibí bestianan peligroso, kachónan peligroso, pero tambe si bo tin bestianan eksótiko ku bo no mag tin den bo posishon, konseho ta pa yama nuebe unu shete pa bo drenta den kontakto ku e tim di e brigada di bestia pa hasi pa laga nos sa ku bo tin bestianan eksótiko, pasobra si nos haña un denunsia i nos yega serka bo, e ora e fiskal tin chèns di start un persekushon penal. Si kualke hende ke hasi un denunsia ku nan sa ku tin bestianan peligroso den kas, den kurá di kas di hende, nan por yama nuebe un shete i hasi e denunsia. Señor Serfoss, bo kon ta para ku e investigashon tokante di e pantera, e felino na Banda Bou? Pues ei nos a hasi, nos a laga hasi un investigashon profundo, a bai diferente bario, Asension, a bai Wakawa, a bai Patrick, un kantidat di bario na Banda Bou unda ta tin supuestamente unda nan a mira e bestia òf bestianan, pero nos no por haña ningun prueba di ningun panter òf òf jaguar òf puma ku hendenan lo a mira. Nos ta pidi ken ku ta ku por a mira nan saka potrèt, graba e kos pa nos tin prueba pasobra te den momentonan aki tur kos ku ta sirkulá riba Facebook ku internet ta photoshop. Nos ke e besnan real pa nos por hasi mas investigashon. E investigashon ku nos hasi awor aki te ku awor aki nos a bai tur e barionan ku bo a bisa awe na banda abou a bai chèk wak si tin prueba. A bai e kamindanan unda tin awa, unda nan tin ku bebe. Nos no por haña ningun prueba palpabel ku tin un di e tipo di bestia den mondinan di Bangkok. E patanan ku nan lo mester a mira den tera ta bisa ku no ta di nan e ora? Bon, nos no sa. Tin un investigashon andando ke ta bai, pero en todo kaso a bai hasi un inspekshon ei nan mes. Tur e barionan, ke sa ta sinku o seis bario na banda abou ku a bai i a investigá profundamente, nos no por haña ningun prueba. Wak un panter òf un puma òf un jaguar e tin ku kome. E tin un kome hopi. Bo mester haña prueba di kabritu kome òf karné òf òf hèrt. Mester tin sierto pruebanan i nos no por haña e prueba ni. E por kome di di aire so. Dus mester tin pruebanan palpabel ku un bestia a wòrdu mordé, heridá, komé dor di un tipo di bestia asina i nos no por haña ningún di e pruebanan. Biniendo bèk riba e tipo di akshonnan asina aki, lo bai kas di hende tambe si haña sa ku. Sí, sí. Nos tin fuerte sospecho, Gunnar, ku tin hendenan na kas, fuerte sospecho, ku tin hendenan na kas ku tin besnan peligroso i eksótiko wardá na kas. Makakunan, prohibí. Kaiman, por tin hende ku tin mas kaiman na kas di hende. Por tin bestianan peligroso ku dado momento ta bira asina peligroso i grandi ku hende no por hèndel nan. Pa evitá ku nan ta benta nan den mondi, e ta bira un peliger pa komunidat despues. Nos ta hasi un súplika pa laga nos sa ku bo tin un bestia peligroso, lag'é registrá. Paso si nos haña un denunsia ku na bo kas un bestia eksótiko òf peligroso, nos yega ta start un persekushon penal. Kuantu tempu e akshon ei ta bai dura? No, indefiní. No tin niun, awor no el a kuminsá. Dus Orlando nos tin hopi mas tempu pa bai. Esaki ta e promé akshon ofisial. Dus Kòrsou por ta trankil i sigur e amantenan di bestia, i nos tin aparentemente hopi e amantenan di bestia ku si ta kuida nan bestianan bon, por ta sigurá ku e tim aki ta sigui traha.